Jaimek ke kedeng lake Tenglangso dak Pangti Senar arong along higher secondary lapen matric kepass a-osomar penang an do. Kadokave bang 11 do. Lasi laso osomar aphan aning keparong ponji pusi ilitum rong isi chingrumsi la higher secondary lapen matric kepass a-osomar kedo-an aphan karcho laso ajaimek si pado. Chengsi. Ave, penang si kechengsi lang. Non ke-unduntang a-osomar aphan neli ahin pen kipuji abang ke non akai ke competitive apor. Lasi hala matric kepass tang atum ta higher secondary result abang chepame un-e. Anpen hala higher secondary kepass tang atum abang ta degree abang porhi pame nangji. Major alanglitum en nangpo, major chepa-un nangpo. Lalo. Non board pen kepangdak government a-guidelines la common University Entrance Test labang ta chepa-undunsi mesen a-college along degree admission endun long nangpo, la higher secondary pass tang osomar. Lasi laso a-common university entrance test abang ta chepamesen nangpo pusi neli ahin pen alanglitum aphan pachini ingtung. Si media korte atum aphan chorolo, nelitum arong kevang, nelitum kachopha pen kevang pon apot. Pini Duar Amla constituency arlo Tengralangso Senar arong, nelitum Pangti Senar arong along lapuson matric lapen higher secondary asatlang karcho kepadodip pinlang aphrang penta, lapen nelitum aphan lapulo kepass lapen kejapon abang ta ave. Lasi nelitum non la ove kimi pensi pangcheng ponlo, lasi pini matric lapen higher secondary asatlang angthek kemesen atum aphan karcho pini amei pado ponlo. Lasi, tangte nanglitum arong pen kadokave higher secondary lapen HS angdeng asatlang kedun tang ko-an do lapen labang ko-an angbong pen ko-an pass dun dolo labang? Nelitum la Pangti Senar arong along pen matric nangkepass abang bang throk do. Bang throk candidate pen second division angselo, inut third division. Lapen higher secondary abang ke banghini second division unlo, lapen lapu-an abang ke third division si unchotlo. Pini nangtum labangso amei kebipon along mat le hong pen nangcherapdun do mat, mate la nangtum rong isi pen kabor-i pon tong labangso karcho amei kebipon along? Laso amei along abang ke maduta kecherap bahera pen ke ave, nelitum rong pensi chethan chimum pensi sekai isi hini son pharo isi hini sonsi chepangrum pensi nelitum labangso amei along dengponlo. Lapen labangso amei along ilitum penang an thanbangphu atum nangchetongdunlo. Lapen rat sai klembangphu atum tame nangchetongdunlo.